Mari baku bantu lah angka ini. Satu, dua, tiga. Pagi hari macam bagini, dalam rumah sunyi macam kuburan saja batul e. Aduh. Barame sadiki dalam rumah ni ka. Manusia-manusia ini ada di mana ni samua ni? Balong kuat par bangun lai. Pagi hari ni e. Bangun la, biking apa ka, biking apa ka? Waktu katong dua baku dapa, beta seng sangka ada rasa parale. Beta coba bertahan, tapi seng bisa. Dalam hati beta cuma ada ale. Tuhan tolong bilang jua par dia, rasa cinta di hati seng bisa pele. Beta mau dia tau beta pung rasa. Sayang deng cinta ini cuma par se. Ei! Dudu pikir apa? Pagi-pagi hari lai, seng tau dudu pikir apa. Biking diri macam presiden, la pikir negara bagitu. Selamat pagi, Nona. Coba kalo pagi-pagi tu e, laen-laen tu baku sapa enak-enak ka. Aduh, Nona manis-manis kaya bagini lai baru e. Coba biking diri manis-manis, senyum. Su minum teh ka balong? Kaka biking teh par ade. Mau ka seng? Minum teh, minum teh apa? Aduh, seng boleh terlalu marah-marah, Nona. Nona tuh musti tenang. Nona, pokoknya Nona standby begini saja nih. Kaka biking samua par Nona hari ini. Hari ini nih Nona pung hari. Coba lia kaka sadiki di sini dolo. Bisa lia kaka sini? Lia kaka sadiki dolo, Nona. Aduh, Nona manis-manis kaya bagini nih. Kuku lai manis betul. Aduh. Heh, sudah, sudah. Kaka ni paling pastiu pagi-pagi ale. Ih, bilang, mo bilang apa? Gaya-gaya model macam bagini ni, pasti ada mau to? Bilang sudah. Gaya deng stel, minum teh, minum teh, biking teh. Kaka minta maaf dari Nona e. Bukan kaka pung maksud par ganggu Nona pagi ini. Seng, kaka seng pung maksud bagitu, Nona. Memang kaka ada perlu sadiki deng Nona. Bisa Nona buang Nona pung waktu sadiki par kaka? Sudah, sudah, capat sudah. Mo bilang apa? Nona, terima kasih banya-banya ya, Nona e. Jadi bagini, Nona. Nona yang manis. Nona yang manis tu e, kanal Apong? Kanal jua kaka. Lah itu ade pung tamang manari tu. Batul. Aduh. Ih, santai saja kaka. Sorong muka deng batu punya. Iya, iya. Ada bobongo. Iya, kaka. Ih, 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 ih. Iya, iya, pelang-pelang, ade ni, ah. Bobongo. Soro-soro muka di katong pung muka lai. Ih. Iyo, memang betul kaka mulu bobou. Ade, kaka minta maaf e. Betul sudah kaka mulu bobou. Begini, masih bobou lai. Masih. Ah, dari situ saja, bicara dari situ. Mo bilang apa? Mo tanya apa lai? Jadi bagini, Ade. Tadi malam tuh, Ade. Ade dengar ka seng nih? Ada dengar. Iya. Paling pasti dari tadi nih. Kaka. Ih, suruh kata, suruh kata. Mulu bobou, mulu. Ada mulu sikat gigi lemo. Oh, iya, iya. Sudah suruh ka sini dan dari situ saja. Iya, sudah, kaka minta maaf, ya, kaka minta maaf. Jadi bagini, Ade. Tadi malam kaka mimpi, Ade. Ade seng tau kaka mimpi apa to? Mimpi apa? Kaka mimpi apong, Ade. Aduh, Tuhan. Kaka tuh kayaknya jatuh hati par dia, Ade. Ayo, ampong jua tolong. Sampe mimpi sakali kaka? Iya, Ade. Mimpi? Iya, mimpi, Ade, mimpi. Mimpi. Iya, mimpi. Iya, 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 betul, betul. Apa yang Ade bilang tuh betul. Sudah. Tenang saja, kaka. Nanti ade bantu kaka. Kaka tenang saja. Betul. Masih bisa bantu beta nih, Ade? Bisa, kaka. Ayo. Kaka pung hati ancor. Ini hidup orang basudara nih, kaya bagini sudah nih. Satu susah, laeng bantu. Hari ini nih, Ade, kaka pung kesulitan yang Ade bisa bantu. Kaka seng bisa kasi apa-apa par Ade. Kaka minta terima kasih banya-banya, Ade, ya. Ade, tolong, kaka mohon, kaka mohon. Tolong, Ade. Kaka jatuh cinta par dia, Ade. Tolong, kaka mohon. Orang laeng mangkali kaka bisa lupa. Tapi dia tuh, Ade, seng bisa. Sudah, kaka. Ade su bilang to, tenang saja. Nanti ade urus akang par kaka. Iya, ih. Beta tenang, Ade. Beta tenang, beta semangat nih, Ade. Mo minta apa lai? Ade macam tau saja kata kaka mo minta lai tu. Memang ade ni pagi-pagi dia tau samua e. Orang hidup orang basudara ni e. Kaka bisa kas pinda meja sadiki, Ade? Kas pinda. Iya. Supaya jangan meja ni kana ade pung lutut. Ade pung lutut ni kalo ancor kan ade seng bisa bajalang. Batul to, Ade, to? Ah, dudu manis-manis kaya bagitu. Jadi bagini, Ade. Kaka minta e, ade bisa tarik satu lagu par kaka jua, par hibur kaka pung hati pagi hari ni, Ade. Supaya kaka pung hati ni akang tenang. Biar akang sapotong-sapotong jua, yang penting ade pung suara tu. Kaka su paling rindu ade pung suara. Suara manis model macam bagitu. Muka se su manis, apalagi suara lai. Beta pung ade satu ni. Dia pung manis, dia pung suara. Jang biking malu-malu, kaka su angka model macam bagini ni. Aduh. Kalo memang bisa, Pak. Kaka, aduh sayang, tenang, slow down, baby. Oja pasti bantu kaka pung susah hati. Slowly, slowly, aduh, slowly, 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 aduh, slowly, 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 aduh, slowly, Oja pasti bantu. Sudah, sudah. Tenang saja kaka. Nanti ade bantu kaka. Katong pi sikat gigi dolo. Mulu ada masih bobou-bobou. Pasti deng cinta-cinta. Kaka minta terima kasih banya-banya dong ade. Beta pung ade sato ni. Mau sapa lai? Beta pasti dak kanapa ose apong. Tuhan ampun, beta pung ade yang bantu kaya bagini ni. Mudah-mudahan harus lewat sini, ya. Orang kalo jatuh cinta, macam begini. Mau muka kering, seng gosok gigi, tetap happy, happy. Tai kucing rasa coklat, Atus pung cinta seperti kilat. Slow down, baby. Slow down, baby. Kaka, panggel mama dolo. Hah? Panggel mama. Katong mo makang ni. Ose seng bisa panggel lai? Seng bisa lai, kaka. Ade su terlanjur lapar. Ade seng bisa bataria lai, kaka. Kaka panggel mama dolo. Aduh, ose ini memang biking susah baru banya batul e. Beta ni jua su lapar lai. Se kira ose sandiri yang lapar, beta jua lapar lai. Tapi kaka-kaka tu musti lia ade-ade dolo, baru lia diri sandiri. Panggel mama dolo, panggel mama sudah. Capat sudah kaka e, su paleng lapar ni, kaka. Dolo kalo beta lahir sandiri saja mangkali seng susah macam bagini ni. Makanan tara ada di bawa panutup saja. Sudah, ose tenang. Lalu beta mo panggel mama to, nona sayang, nona manis. He? Ose tenang. Capat sudah, kaka. Capat sudah. Mama! Mama Koba! Kalo os toki macam bagitu, mama seng pernah dengar. Ose tenang, supaya beta panggel. Bilang lapar, beta ni lebe lapar lai. Nah, kemarin dolo beta seng makang ni. Sapa suruh seng makang? Mama! Mama Koba! Mama Koba e! He, Mama Koba! He, kanapa lai nyong deng nona? Beta bataria sampe gargantang napas ni su mo putus ni. Sio nyong, mama ada bacuci di blakang tu tuang e. Mama ni paleng lama. Iyo. Ambil kotong pung makanang dolo. Kotong ni su lapar, mama e. Ayo nona, itu nasi deng sayor su ada di kas, timba saja seng bisa par makang. Seng bisa, mama. Seng bisa. Mama inga ka seng, waktu papa ada tu, antua bilang mama yang musti lia katorang. Nah, sakarang mama musti lia katorang ka seng? Musti lia to mama to. Mama pi capat sudah. Oca ni ada urusan laeng lai, mama. Iya, nona. Ah, lama sakali. Ose macam pegawai negeri bagitu, kata ada urusan penting. Ada pengangguran mo. Mar sabar dolo. Tadi kaka bilang apa? Kaka bilang papa to? Kaka bilang papa? Iyo. Kaka seng inga, skarang su ganti tu. Su seng jadi papa lai, mar dedi. Lupa ni, lupa. Oh my God. Sorry, ade, sorry. Kaka kelepasan. Kelepasan. Betul. Masih panggil dedi. Tapi seng apa-apa. Tenang. Mama tu jua seng tau kata dedi sapa. Oh, iya. To? Syukur kata mama jua seng tau. Iya. Ini nyong deng nona makang jua. Iya. Capat sudah, mama, capat. Katong ni ada urusan laeng lai, mama. Ini, mama tu seng tau, to? Jadi seng apa-apa, batul ko seng? Iya, batul, kaka, batul. Nah, pune kas tangan kamari. Please, man, please, please. Box, box. Box, aduh. Beta timba akang muka e. Beta yang kaka di sini. Jadi beta timba akang muka. Seng bisa. Musti ade yang timba akang muka. Kaka tu musti lia ade. Su dengar tadi ade bilang ka seng? Kaka yang musti lia ade. Ose timba akang muka. Bagitu kaka. Ade musti makang banya. Iyo, memang, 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 memang. Memang ose musti makang banya. Ha, bagitu. Makang banya-banya bagitu, supaya badang tu kaya kaka bagini. Badang kaya kaka, ada kurus karempeng mo bilang badang kaya kaka. Kaka tu yang musti iko ade, badang babua-babua. Kaka ni bukang kurus. Kaka jaga kaka punya pola makang supaya hidup sehat. Hidup sehat deng mata manyala macam bagitu. Malam tu cukup katong makang buah saja. Macam buah lampu. Nah, itu, makang-makang bagitu-bagitu tu. Buah lampu. Kaka ni mangkali su gila. Buah lampu. Masa orang pi makang buah lampu bagemana lai? Sudah, ose bicara banya. Makang ka sana mo. Selamat makan, Nona manis. Iya, Kaka. Eh, bolom berdoa. Sudah. Kaka jang parlente. Sudah. Kaka bolom berdoa. Beta berdoa tadi dalam hati. Tenang saja. Berdoa tadi tu. Jadi bagini. Abis ini, Nona manis pi mana ni? Ose mo pi manari. Manari, manari deng apong. Manari. Pas bilang manari, makanan ada dalam mulu, manarek. Manarek. Kaka, itu biasa. Itu biasa, Kaka. Biasa terjadi di kota-kota kecil. Ada sapa? Apong. Apong lai. Supaya ade urus itu to? Iya, itu betul. Aduh, memang ose paling pintar betul. Memang ade lebe pintar dari kaka mo. Bikin beta semangat makang ka. Jadi ingatang, urus bae-bae. Hah? Ose urus manis-manis, he? Nanti kaka iko ose ka sana. Oke, oke, Kaka, oke. Kaka ni ada baku janji deng Endek. Janji apa lai? Ha, ini. Kaka skarang mo jadi ana-ana disko. Ini Endek pung tamang-tamang, dong pintar disko. Seng lama kaka maso dalam dong pung grup disko tu. Nanti ose lia ose pung kaka ni disko. Nanti ose lia. Tiap hari tu beta su latihan di rumah. Oh, ada harus. Lia kaka tiap hari tu kaya macam ada mo pencak silat bagitu, bagini, bagini, bagini. Ah, itu. Itu par latihan disko tu, kaka. Bakalai. Kaka ni paling galap. Nanti, ose tunggu saja, e. Nanti beta jemput ose. To? Nanti beta datang jemput. Tenang. Itu bagus tu, kaka. Supaya sekalian Apong lia kaka pung muka, to? Barang selama ini dia seng lia beta muka. Lia jua mar samar-samar. Oh. Jang sampe dia lia beta pung bayangan mati kapa, e? Samar-samar to. Sabarang, sabarang saja. Mo mati, mo mati. Bukang, ose bilang samar-samar. Jang bilang samar-samar, bilang begitu sekilas. Ha. Mangkali sekilas info. Apa yang sekilas info? TV sa seng ada di rumah, mo tau sekilas info. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua. Katong ganti gerakan e. Ya, Ibu. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Oke, hari ini katong latihan cukup sampe di sini. Nanti beso baru katong lanjut latihan lai. Ya, Ibu. Apa mo kamana, Ibu? Oh, Ibu jalan situ lai, Ibu. Ya, mari. Oh ya, sama-sama jua, Ibu. Ocha, nanti beso baru katong lanjut, ya? Iya, Ibu, iya. Ocha. Apong, Apong ni? Sapa dulu? Ibu. Iya, bagaimana? Beta bisa permisi sadiki deng Apong? Bisa. Bagaimana tu? Mo perlu sadiki, Oh, iya. Ibu. Boleh, boleh. Kalo gitu Ibu kamuka jua e. Nanti beso baru lanjut lai. Oh, iya. Seng apa-apa, Ibu, e? Iya. Oke lah, Ibu. Dadah. Dah, Ibu. Iya. Dah, Ibu. Ada perlu apa? Apong, beta minta perlu sadiki, bisa ka seng? Lama ka seng? Seng lama, rabu-rabu saja. Yu, jang lama, su sore ni, nanti dapa galap lai. Ya sudah, kalo gitu. Bicara sudah. Seng bisa bicara di sini, musti dudu boleh. Masa orang mo bicara penting, bicara di jalang-jalang, bagaimana lai? Lah, musti dudu lai. Katong dudu situ dolo, mari. Ih, palang-palang. Lah, ini su palang-palang ni, Apong e. Emang bilang apa? Jadi bagini, Apong. Beta mo tanya se sesuatu dolo. Ai, tapi tanya jua. Se kanal beta pung kaka to? Beta pung kaka.